Ih, wih, wih, lihat bro, belang besarnya bro. Nah, luar biasa bro. Alhamdulillah. Belang lagi bro, belang besar lihat bro. Besar besar belangnya bro. Hei, mancing yuk daripada bengong di rumah. Mancing yuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi dengan saya Mahful Channel ya. Seperti biasa ya, kegiatan saya masih tetap mancing. Targetnya apa aja? Yang penting ikan tuh dipancing ya. Spotnya ada di hadapan kita ya. Terima kasih buat teman-teman yang selalu mensupport, selalu mendukung channel saya ya. Harapan saya selalu buat teman-teman semua. Semoga Allah memberikan rahmat beserta hidayah ya. Rezeki yang melimpah buat kalian semua. Amin ya rabbal alamin. Bagi teman-teman ya yang baru saja menemukan channel saya, jangan lupa ya ditonton, di like, di komen, dan subscribe ya. Bagikan ke teman-teman kalian agar channel saya semakin berkembang ya. Demikian aja ya, nggak usah perlu lama-lama, ikuti terus ya keseruan pemancingan saya di siang hari ini. Bismillahirrahmanirrahim. Mudi batang, dula batang, tengah-tengah batang jerami. Dula datang, mudi datang, tengah-tengah kami. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma sholli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad. Yang dari hulu sampai muara datang. Makan pancing ini. Oke. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Stek perdana bro. Ikan besar bro. Lihat bro. Wih, mantapnya. Lihat bro, ikan tompel besar bro. Wih, lihat bro, mantap. Itu tanda tompel itu. Alhamdulillah. Belang lagi bro, belang besar lihat bro. Besar besar belangnya bro. Simang besar bro, lihat bro. Gak ada yang kecil, kita tengok nih ikan di sini besar besar semua.
Oh, ini ikan ajaib ini. Uh, Wih, wih, lihat bro, belang besarnya bro. Nah, luar biasa bro. Alhamdulillah. Ngangkut bro. Alhamdulillah. Ikan selimang gadang bro. Iya. Lihat. Apa lagi ya? Jatuh. Oke. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Iyo. Tengok bro, sebesar ini selimang bro. Onjal kembali. Aduh. Lihat bro. Oh, ikan belang bro. Wih. Oncal kembali ya bro. Aduh jatuh lagi bro. Alhamdulillah. Jatuh deh.
Lancar kembali bro. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Ikan selimang bro. Lihat bro. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Nah, itu lagi bro. Nggak rezeki kita itu. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Langsung bro, ikan selimang. Coba ya, bentar lagi. Oke. Oke. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Lihat bro, ikan belang besar bro.
Uish. Oh iya ya Allah. Oke, selimang gadang bro. Oke bro. Kita coba oncal lagi. Oke bro. Oh iya iya. Oke, ikan belang besar bro, lihat bro. Wih, tangkin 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 tung. Oh iya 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 iya, iya. Ikan tompel bro, lihat bro. Ih, ini tanda tompelnya. Kita oncal kembali. Wis, oke. Iya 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 iya. Kita coba oncal lagi. Oke. Oh iya. Wah, jangan-jangan ya udah ada provokator ini. Nah, tadi rame ikannya tiba-tiba sepi. Berarti udah ada nih yang ngompor-ngompor ini. Ah, nggak asik lah main kompor-kompor begitu. Aduh, kan. Akhirnya makan pun dia jadi untuk main-main. Akhirnya cuma dimut-mut lalu dilepeh-lepeh. Zak. Aduh. Ini udah ada yang ngompor-ngompor ini. Kalau enggak rame nih. Aduh. Wih, datang lagi. Datanglah. Oke, yuk makan, tarik terus. Oke bro, kan? Nah, ini jangan mau kalian dikompor-kompori, ya. Jangan mau kalian kompor-kompori. Makan terus bro. Lihat bro. Wih, sadepnya ikan bolang. Mato keranjang. Ayo, oi, dimakan, oi. Jangan mau kalian dikompor-kompori, oi. Ayo, aduh. Si bocil ini makan nggak kena lah. Ayo, oi. Ayo, oi. Enaknya nih ngerokok dulu ya, biar mata tuh bisa kebuka.
Di mana dirimu berada, oi? Iya, datanglah. Iya, ya, terus lanjut. Oh, iya. Aduh, kenapa sih? Emangnya enak jadi permainan itu? Nah, ayo hajar terus. Jangan mau kalian dikompor-kompori, oi. Kenyangkan perut kalian, oi. Oke lah. Kalau memang kalian udah nggak mau, biar aku makan sendiri. Bismillah. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Yuh, besarnya ya Allah. Ikan seliwang gadang, bosku. Lihat, bosku. Seliwang gadang, lihat. Oke. Sok, bro. Limangnya, bro. Ya, bro. Oke. Lihat. Kita uncal-uncal dulu. Ayo dimakan. Oke, bro. Aduh, nyangkut, bro. Alhamdulillahirrahmanirrahim. Langsung, bro. Nggak kenal kompromi, bro. Kita uncal kembali. Oke, aduh, ya Allah, bro. Cuma dilepeh. Aduh. Cuma dimut-mut langsung dilepeh. Terbiasa ini. Aduh. Jangan gitu dong, ah. Kalau suka bilang suka. Kalau enggak jangan dilepeh-lepeh gitu. Tersinggung kita yang punya barang. Oke, bro. Uy. Ah, rupanya masih ada juga cintanya. Cinta monyet. Lagi, bro. Aduh. Mikir-mikir dia mau apa, ya Allah. Cuma dicium-cium aja. Jangan pula dicium. Langsung tolan. Ah, oke lah. Nggak mau, jual mahal dia, bro. Kita coba oncal di sini, mana tahu adakah cinta lain. Aduh, belum lagi. Udah nyangkut di atas. Ya Allah, oke, bro. Tarik. Aduh. Sepertinya memang cinta padaku. Oh, hei. Oncal kembali. Adakah cinta lain selain dirimu? Oke, aduh. Wih, asiknya. Wih, maknyus. Jatuh dia. Oke, kita oncal kembali. Adakah dia? Gimana? Apa udah biji? Wah, inilah. Udah ada provokator ini. Diajaknya temannya bigi-bigi semua. Aduh. Gimana tuh, guys? Nggak sopan ya, guys. Nggak pamitan ya biginya, guys. Aduh, entah kemana pun biginya dia.
Nggak ada nampak satu ekor pun. Alhamdulillah. Adakah cinta lain selain diriku? Asik. Coba katakan padaku, oh ye. Ayo. Enggak ada leh. Udahlah, kalau emang nggak mau, berarti emang cintanya itu cinta gombal. Awak. Ayo, oi. Oke. Oi, lihat bro. Masih ada cinta rupanya di hatinya. Lihat bro. Kita uncal kembali bro. Oke, yo. Lihat bro. Gadang. Oke bro, berhubung waktu sudah sore ya, mancingan wader di sore hari ini, siang hari ini kita cukupkan sampai sini ya. Sebagai pendapatan ini cukup banyak ya, lihat nih bro. Oke, terima kasih buat teman-teman yang selalu mensupport ya, selalu mendukung channel saya. Harapan sehat selalu buat teman-teman semua. Semoga Allah memberikan rahmat beserta hidayah, rezeki yang melimpah buat kita semua. Amin ya rabbal alamin. Oke, demikian saja. Akhirul kalam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sampai jumpa di lain kesempatan dalam satu hobi buat kita yang hobi mancing. Mantap.